masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang hormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Kadi, Angku Dila, Maulana, jo Tuanku, suluah benang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang hormati seluruh angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai kok karuah mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulubalang juang panglimo jo manti pagawai adat, nan cadiak tau pandai, nan arif bijaksano, tau di dahan nan ka maempo ataupun rantiang nan ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang hormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang hormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang nan capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mungkonyo janiah. Nan baumpamo cincin di kalingkiang, panjapuik dagangan jauah, panyonsong panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawan onjak urang di ateh dunia. Kemudian yang hormati seluruh para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang banamo perempuan ramo-ramo. Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah, jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Teristimewa yang ambo hormati, yaitunyo guru kito nan sabanta ko, yang telah manyampaikan, yaitunyo parjalanan Isra dan Mi'raj, yang banamo Angku Megi. Kemudian yang teristimewa yang ambo hormati, yaitunyo guru kito basamo, yang selalu mendidik, manunjuakan kito kapado jalan yang diridai oleh Allah, yaitunyo Angku Mayudin. Umumnya yang dihormati kaum muslimin, kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, diayun tangan, dilangkahkan kaki, dari rumah kito masing-masing menuju masjid ini, dalam rangka yakninyo mengisi rekening ibadah ataupun tabungan akhirat. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan ke dalam diri kita masing-masing. Wajar pada malam ini puji dan syukur kita simpulkan dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran, bahkan satu yang paling berharga bagi beliau ialah roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diridai oleh Allah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukaddimah cukup sekian, mangingat dan manimbang ari lah laruik tangah malam. Sabalun kaji ambo baco, ceramah agamo ambo sambuang, labiah dahulu ibu dan bapak ambo minta maaf kabake kito nan basamo. Sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang. Labiah dahulu digantuangkan pauah ka nan tinggi, diempakkan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di ibu-ibu jo apak-apak, lai maaf ambo ko? Lai maaf ambo ko ibu-ibu apak-apak? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah dahan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik di nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo di nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak, sinan taratak dahulunyo. Batanang-tanang amak apak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sika duduak di tangah padang, dimakan urang tangah hari. Duduaklah amak jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wak lai, Mak? Iyo. Sainggo kaji guru kito tadi. Nabi Muhammad sadang lalok di rumah Umi Ani. Yo ndak? Junjuang kito dikaja-kaja dek urang kafir. Nabi Muhammad ka dibunuahnyo dek urang kafir, ibu-ibu, apak-apak. Sainggonyo baliau tibo di rumah Umi Ani, a nan kato Umi Ani atau Umi Atikah, "Wahai Muhammad, iyo, malam kini, wahai nak kanduang, usah malala kalua rumah, sebab urang kafir berkeliaran di lua, kapak ladiang tombak anak panah, lah diasiangan untuak ka mambunuah angkau. Kok dapeklah angkau dek urang kafir malam kini, wahai Muhammad, angkau mati. Kalau angkau mati, wahai Muhammad, mangko putuihlah Islam sainggo ko. Indak tersiar agamo Islam ko ka mano-mano, putuih Islam sampai di siko. Wahai Muhammad, nan malam kini, wahai Muhammad, laloklah di dalam biliak Umi. Bialah Umi lalok di lua. Nyampang kok tibo urang kafir beko, pandailah Umi ka mambela." Nabi Muhammad ko patuah, Mak. Nyo patuah ka induak ka eteknyo. Pai ka dalam biliak ibu apak, tibo di dalam kamar. Nabi Muhammad ko, ibu-ibu, apak-apak, lah mangana-ngana diri. Dipulang-pulangan puruak kapado asa, dikana diri nan sabana diri. Sabalun mato terpejam, tangan talipek ateh dado, dibaco doa sapatah dek Nabi manyalangnyo lalok. A doa nan dibaco dek junjuang kito, Pak, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawa, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampuah Jibrail, rumah basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalok aku mangadok kiblat, tidur aku dalam tirai kulambu Rasulullah. Barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ka dado. Takalok Nabi awak ko, Mak. Nyenyak lalok junjuang awak. Dalam Nabi Muhammad takalok gadang, ibu apak. Turun perintah dari Allah kepada Jibril. A nan kato Allah, "Jibril, yo, malam ini engkau turun ke permukaan bumi." "Ada apa, wahai Allah?" "Muhammad hambaku sedang bersedih. Jiwanyo merana, batinnyo tersiksa. Tambah inyo dikaja-kaja urang kafir. Wahai Jibril, turun ka dunia, hiburlah Muhammad tu malam kini. Sanangan hatinyo, gembirakan hatinyo, baok Muhammad tu malam kini, wahai Jibril, raun kaliliang-kaliliang. Baok Muhammad tu manambuak langik tujuah pangka. Baok Muhammad tu, wahai Jibril, singgah ka surga, dan baok Muhammad itu mancaliak narako pado malam kini. Ko luar biasonyo, Mak. Nabi Muhammad kalau bersedih, Allah nan ka mahibur. Kalau amak-amak ambo bersedih, sia nan ka mahibur? Oh, Mak, lai ado nan ka mahibur awak? Tangih lai ado ka mambujuak, tagamang lai ado ka manjawab. Iyo, Bu. An Jibril ko patuah, Mak. Lansuang nyo tabang ka sarugo. Ngeng, tak. Tibo di sarugo. Diketok pintu dek Jibril. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kato malaikat Ridwan. "Kaifal ya Jibril?" "Apa kabar, wahai Jibril?" Kato Jibril, "Wahai malaikat Ridwan, saya diperintahkan Allah datang ke sini, bahwasanya Muhammad nanti malam akan mampir atau singgah di sarugo. Wahai Ridwan, tolong parancak sarugo, tolong hiasi surga seindah-indahnya, dan tolong bidodari pado malam kini babadak taba-taba, bagincu taba-taba." Sahinggonyo mah, malaikat Ridwan ko, iyo lah sibuk malam 27 Rajab tu, mamparancak sarugo. Bidodari buah pak gilo basega jo basege. Bibia lah dicat merah, pipi lah dicat putiah, Mak, sahinggonyo lah harum mewangi sagalo bidodari. Batu ka mananti junjuang kito ka singgah beko manjalang ari ka subuah atau parak siang. Lah baliak di sarugo, tabang ka narako. Ngengeng, tak. Tibo di narako. Iyo. Bayo, Pak, kancang lagi, eh. Diketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ah, kaba, wahai Jibril?" kato malaikat Malik. "Wahai malaikat Malik, ambo diperintahkan Allah datang kamari, maagiah kaba, bahwasonyo Nabi Muhammad akan singgah di siko beko. Tolong pagarang api narako, tolong pasang sagalo azab." Jadi, ibu bapak, malam 27 Rajab ko, ibu bapak, malam yang sangat istimewa. Sarugo diparancak, bidodari manggaya, narako dipagarang apinyo, Mak, nan saluruah azab dipasang dek malaikat Malik. Saikonyo malaikat Malik ko, Mak, malam 27 Rajab tu lah pagadang api narako. Dipompanyo api narako. Sahinggonyo narako tu, Pak, Bu, malam 27 Rajab tu mangkapopuang gadang. Asoknyo itam Allahu Rabbi. Sagalo azab dipasang dek malaikat Malik. Lah, sudah tu ibu bapak, baru malaikat Ridwan ko tabang ka parmukaan bumi. Malayok laju malaikat Jibril ko ibu bapak, manajun-najun, manyisiak-nyisiak awan, pueh maninggi, weeh manganda, manyisiak-nyisiak awan, tabang ka kota Makkah, tabang ka ilia, lalu ka mudiak, lapeh ka pangka, lalu ka tapi, namun junjuang kito ndak basuo. Dek karano Nabi awak ndak basuo, babaliak Jibrail kapado Allah, nyo tanyo bakeh Allah, "Ya Allah, ya Rahman, dima Muhammad tu lalok, eh, ndak basuo di ambo?" Nan kato Allah, "Wahai Jibril, kalau anda pengen mencari di mana Muhammad itu tidurnya, caliaklah cahayo yang mamantak dari nagari Makkah. Tabuak langik nan tujuah pangkek dinyo, sampai ka tiang aras. Angkau iriangan cahayo tu ka bawah. Dima cahayo tu habih, mangko di sinanlah Muhammad lalok, eh." Dicaliak dek malaikat Jibril ko, ibu bapak-bapak, satantang nagari Makkah tu manembak cahayo tarang ka situ. Mulai sinan lanser, tabuak langik tujuah pangkek. Diiriang cahayo ko ibu bapak dek Jibril ka bawah. Batanang-tanang Jibrail, Pak, Bu, mairiang cahayo sampai ka bawah. Batanang-tanang. Batanang-tanang. Tak! Tatumbuak di rumah Umi Ani. Dibukak tu. Drap! Atok tabukak, Mak, nampak Nabi Muhammad sadang lamak lalo. Tamanuang Jibrail. Ndeh, Muhammad ko leh. Badan ni bacayo, ha! Tabuak langik dek. Memang ibu apak Nabi Muhammad ko badannyo bacayo. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Nabi Muhammad ko ibu apak cahayo badannyo samo laksana matahari. Cahaya Nabi Muhammad bagaikan cahaya bulan. Cahaya junjuang kito di atas segala cahaya. Nabi Muhammad ko mak bacahayo badannyo. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Ibu-ibu lai bacahayo lo badan awak? Lai ndak? Kalau nyato Muhammad yang badiri, ibu bapak, masuak saruang ka dalam pisau, badiri Muhammad A'yan Sabita, bacahayo awak mamak jo apak-apak. Iyo, Bu? Iduan Nur Muhammad tu deh. Cai kaji. Elok-elok mambalah buluah, dalam buluah rotan baduri. Elok-elok mangaji tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Urang malalo gilo babiduak, urang sumani gilo basampan. Lah gilo sagalo mukaluak, Tuhan di diri nan batanyoan. Mancari Allah karano Allah, mancari Allah yo Allah. Basuo Allah tu di awak mamak jo apak-apak. Cuman ba, duduakan nan Muhammad tu dalam diri kito duduak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, Nabi Muhammad ko lalok, badannyo bacahayo. Abang dahulu mangko ikamat, takabia awak sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Turun Jibrail, Pak, Bu, diambiak junjuang kito nan sadang lamak lalok. Dibaok Nabi ko turun ka ateh. Kama turun, Mak? Ka ateh turun. Ako anehnyo Isra Mi'raj ko, Mak. Awak biasonyo turun ka bawah, Nabi Muhammad ko turun ka ateh. Ka ateh, Mak, ka ateh atok. Baa mangko ndak ka pintu gadang dibaok junjuang kito? Baa mangko ndak ka jendela ibu apak? Ndak pakai pintu gadang ko rumah Umi Ani? Ndak pakai jendela ko rumah Umi Atika? Lai samo jo rumah kitonyo. Tapi ibu apak dibaok turun ka ateh atok. Di siko ado rahasio yang tersembunyi, hikmah yang terkandung. A rahasionyo, Mak, a hikmahnyo. Nabi Muhammad ko nyo ka mambaok agamo Islam, Pak. Agamo Islam ko agamo yang tinggi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Baramulo Islam ko adalah agama yang paling tinggi. Indak ado agamo yang mampu maninggili agamo Islam. Mangkonyo junjuang kito ko, Mak, dibaok turun ka ateh dek Jibrail. Tabang. Ha. Tibo di awang-awang, Mak. Dicaliak jam di Jibrail. Ari 11.30 kurang 5 minik. Iyo ko Jibrail nambo doh. Ka mancibuan ko. Takana di Jibrail ko parintah Allah. A nan kato Allah, "Wahai Jibril, iyo, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 kateh. Dima urang lah bi lalok. Jan tahu manusia agak sorang. Jangankan orang lain, keluarga Muhammad itu jan sampai tahu bahwasonyo inyo di-Isra dan di-Mi'rajkan." Dilapehan junjuang kito ko mah. Tatagak tibo di bawah, tap! Nabi tasintak, malengah suok jo kida, tibo di lua. Malam 27 Rajab, ibu apak rundo daripado kalangan Islam baduo urang. Karano suasana angek akan terjadi pembunuhan dan pembantaian, mangko ditugaskan di kalangan Islam baduo urang untuak berjago-jago. Sia tu, Mak? Yang partamo Hamzah, nan kaduo Ja'far. Hamzah, apak tibo di Nabi. Ja'far, saudara jatuahnyo di Nabi. Urang baduo ko sadang rundok, nampak Nabi Muhammad ko bajalan-jalan sorang. Diimbau, "Hei! Muhammad! Kama yo ang ko ari lah malam malalala yo." Bare galak tu, Mak. Yo, Nabi Muhammad ko bajalan sorang. Nampak di Hamzah dan Ja'far sorang. "Hei, Muhammad, jan malala jo. Ari lah malam, urang kapia bakaliaran, mambaok ladiang, kapak, tombak, anak panah. Beko dapek ang dinyo ang, ditangkoknyo ang, dibunuah, eh. Jan malala jo lai. Mati angkau Muhammad. Kok mati angkau, wahai Muhammad, putuih Islam, sainggo ko Islamnyo." Nah, pai jo kami. Dibaok Nabi Muhammad ko dek urang baduo ko, Mak, lalok malam 27 Rajab, yaitunyo ka Hijir Ismail. Kama, Mak? Oh, Mak. Saramire ko, Mak, iyolah tangah malam ko lah suah, eh. Nama nan ka lalok, lalok lah, Mak. Nama nan ka basanda, basandalah. Nama nan ka maunjua, maunjualah. Nama nan ka lalok, laloklah. Nama nan ka pulang, bekolah, Mak. Amak dakek di sikonyo, ambo jauah, bakandak pulang capek lo, Mak. Ha, tahan cimato, Mak. Iyo ndak? Nan kecek guru awak tadi, Mak, mandanga Isra dan Mi'raj ko diampuni doso awak yang sudah-sudah. Gadang, Mak. Ako nan kito intai pado malam kini, doso awak nan sudah-sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab awak ndak ado indak badoso, yo, Mak? Iyo, Bu? Alai jaminannyo mandanga Isra dan Mi'raj ko, Ibu Bapak, adalah mandapekkan syafaat daripado Nabi. Pertolongan lansuang dijunjuang awak, Mak, kalau kito amuah mandanga kisah Isra dan Mi'raj. Iyo, Bu? Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram. Ah, baso awak tu. Maharok aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, seandainyo salaruik salamo nangko alah talampau kito mambuek doso, lah tadorong malakukan kesalahan, dek ulah dunia ko juo mah, dek ulah hawa jo napasu, lah banyak doso nan tabuek dek awak, lah banyak kesalahan nan kito kakok, mangkonyo syafaat Nabi nan kito arok. Lai amuah Mak mandanga kisah Isra dan Mi'raj, syafaat Nabi nan kito dapek bisuak di kampuang akhirat. Yo, Mak? Tantanyo cuma tu, Mak, yo. Yo, Bu? Kok kareh nan kantuak tu beko, Mak, bae jo lalok bagaluang lai. Ha, paniang lah. Tah panek den mangasra milih tu den lalok, lalok lah. Nan buliah tonggak gai buliah mangicuah ambo. Yo, Bu? Beko lah lamo, Mak, agi kuok manyindia ciek deh. Di tantu dek Mak kuok manyindia. Nyo apak-apak ko nyo mama je cacak nak tahu je tonggaknyo. Ah, lamo ngaji dah. Bae kuok manyindia ciek. Allah, Mak. Ayo, atu kuok manyindia namo tu, Mak. Ya, cacak nak tahu je tonggaknyo. Allah, Mak. Ya, Mak. Taruih. Taruih. Jadi, Nabi Muhammad ko dibaok dek urang nan baduo ko lalok ka Hijir Ismail. Lalok Nabi Muhammad di tangah-tangah, Pak, Bu. Hamzah sabalah mari, Ja'far sabalah mari. Tapi Nabi Muhammad ko laloknyo, Mak, indak manungkuik, indak pulo manilantang. Tapi nyo lalok maereng, mahadoknyo ka Hamzah, nyo mangalakang ka Ja'far. Baa mangko takah ko junjuang kito ko laloknyo, Mak? Ado lo rahasio yang tersembunyi, hikmah yang terkandung. Ah, tu. Nabi mahadok ka Hamzah, Hamzah ko apak tibo dinyo, barati gadang pado inyo. Mangalakangnyo ka Ja'far, ibu apak saudara tibo dinyo. Nyo adoki nan gadang, nyo kalakangi nan ketek. Ah, tu, memuliakan yang tuo, mengasihi yang kecil. Ko Nabi awak. Dalam sebuah hadis beliau mengatakan, "Man lam yarham saghirana wa lam yaghfir kabirana falaisa minna." Sia urang yang tidak menghargai orang tua kami dan tidak menyayangi orang kecil kami, mako lapehlah urang ko daripado umaik kami, nyo kecek Nabi. Ndak masuak awak di umaik Nabi. Kalau ndak masuak awak umaik Nabi, Mak, sia nan ka manolong bisuak di kampuang akhirat? Iyo, Bu. Nabi nan lain ndak talok manolong doh, Mak. Oh, Nabi Adam, nabi nan tuo, ndak talok manolong umaik doh. Oh, Nabi Ibrahim, Mak, Khalilullah, pangkaik digiah tu nah lah, mampu ko nyo manolong umat nanti di kampuang akhirat? Indak, Mak, angkek tangannyo. Kalau Nabi Muhammad, patang nan bakeh ka bamalam, Mak, panek nan bakeh ka baranti. Yaitunyo ndak ado kandak nan indak ka buliah, pintak nan indak ka balakuan, mamintak tolong awak bisuak, Mak, ditolong dek Nabi. Sebab Nabi Muhammad ko, Mak, tu kasiah tatuntuang ka umaik sajak di dunia sampai ka akhirat. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Dari dunia sampai ka akhirat Nabi ko sayang ka awak. Iyo, Mak? Kalau urang badikia tu balaguan tu. Oh, angai nan sangaban, angai tu lah mangangai sudaro. Oh, Nabi lah Muhammad jo kalau kanal laki tu baco. Oh, sayang ka umaik no tiado takiro. Oh, bisuak di akhirat jo kito kanal lah dicarinyo. Oh, nyampanglah nyo ko kito masuak narako. Oh, baliau lah bana, yo kanal ka mambukaknyo. Oh, lansuanglah dibao, oh, ka dalam lai sarugo, oh, ka dalam lai sarugo, oh, ngo, ngo, ngo. Ha. Itu ampek batang lamang tu, Mak. Yo, Mak. Tukang dikia tu, Mak, ampek batang lamang tu. Balilik lo jo kain saruang cap gajah duduak. Malam kini perai. Ha. Perai, Mak, mandanga dikia. Iyo, lai badikia lo urang siko? Ha? Muluik awak lai badikia lo? Ai, tu iyo tu. Kok indak, kini lah banyak lo urang tukang larang, Mak. Muluik ko ndak ado lo. Badikia-dikia, ah, ko ni mah kaji, ah. Ha, tu urang kini tu. Padohal ibu apak andaknyo cari kaji. Badikia ko, Mamak, iramanyo nan dibaok adalah irama taranum. Irama dalam Islam tu, Mak, yang masyhur, Bu. Oh, Bu. Di dalam Islam, irama tu yang masyhur tigo, Mak. Banyak terpakai. Yang pertamo banamo irama tartil. Kancang, muratal. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Kancang iramanyo. Tu irama muratal atau tartil. Sudah tu irama kaduo tilawah. Tilawah ko banyak iramanyo. Ado ras, ado nahwan. Banyak kalau urang-urang kori-kori provinsi, kabupaten, kecamatan tu lah jaleh dinyo irama tu. Ah, nan katigo, Mak, irama taranum. Apo yang dikatokan taranum adalah merigi-rigikan suara dan maigiah anak-anak suara. Indak buliah irama taranum ko, ibu apak, dibaok untuak mambaco Al-Quran. Irama dikia ko dibaok lo untuak baco Quran, ndak buliah doh, Mak. Baa mangko indak buliah, bisa batuka arti Al-Quran dinyo. Bisa batuka makna daripado Al-Quran. Ah, mangkonyo untuak irama taranum ko dibaok untuak irama dikir. Iyo, Bu? Buliah, ndak baa doh. Taruih? Taruih, Mak? Tu hikmah nan partamo, Nabi Muhammad manghadok ka nan gadang, mangalakang ka nan ketek. Aratinyo, menghormati yang tuo, menyayangi yang labiah ketek. Nan kaduo hikmahnyo, Mak, Nabi Muhammad mahadok ka nan gadang, mangalakang ka nan ketek. A nan gadang, kampuang akhirat. A nan ketek, dunia. Nabi Muhammad nyo adoki akhirat, nyo kalakangi dunia. Di awak, Mak? Mak? Di awak, Mak? Tabaliak latak. Baadoki nan ketek, bakalakangi nan gadang. Kok duya mak, tunggang-tunggik awak mancari. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangakeh, dima daun sinan mancotok, unjua anja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang. Ndak jo sia badan ka baiyo, samato mangaja duya. Baa piti ka banyak, baa rumah ka tabuek mak, baa sawah ka tabali, baa galang ameh nan ka gadang mak, baa oto nan ka tabali, baa onda nan ka tabali. Pamikiran awak baa duya nan ka maju. Akhirat lah kadok kito lakangi. Iyo, Mak. Ndak buliah ko awak mangaja duya. Lai, Nabi pun ibu bapak tak pernah melarang umatnya untuk mencari dunia. Tapi, bah, jan dek gara-gara dunia tingga akhirat awak. Iyo, Bu. Dek asie ka sawah jo ka ladang, ndak talakik awak mandanga pangajian. Dek lah latiah mangaleh di tangah balai, ndak talakik awak sumbayang berjamaah. Ado wirid Isra dan Mi'raj, ndak tibo awak doh, dek talampau latiah mangaja dunia. Akolah urang nan paliang malang, dek mangaja dunia, akhiratnyo lah tingga. Iyo, Bu. Kalau Nabi mangatokan, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan." Beramallah kamu untuk duniamu, seakan-akan kamu hidup buat selama-lamanya. Kalau pakaro mangaja duya, nan kato Nabi, anggap kito hidup buat salamo-lamonyo. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan." Dan beramallah kamu untuk akhiratmu, seakan-akan kamu mati bisuak pagi. Bisuak angok ka lapeh, Mak, malam kini kito baibadaik. Iyo, sampurno khusyuk awak baibadaik. Allahu Akbar. Al-Fatihah dibaco batanang-tanang. Ayat dipiliah nan panjang-panjang, rukuk lamo, sujuik pun lamo. Awak sampurnakan ibadah awak. Ah, tu, Mak, bisuak pagi angok ka lapeh dari tubuah. Yo, Mak. Ko tau lah mamak jo apak awak ka mati bisuak. Ndak talok doh awak mangaja duya tu. Ndak talok doh awak maninggaan sumbayang, ndak talok doh awak ndak pai ka musajik. Tapi, ibu bapak, umua kito tak pernah tau kapan umur kito ko akan habis. Yo, Bu? Yo, Mak? Ruponyo, Pak, Bu, urang batigo ko takalok. Hamzah takalok, Ja'far takalok, junjuang awak takalok. Turun Jibrail. Dicaliak ari, 11.30 lewat. Kecek tu nah lah, Isra Mi'raj ko mulai barangkek jam 12 kateh. Ko nan barian sansu ka bawah. Turun Jibrail. Diambiaknyo junjuangan kito nan sadang lamak lalok, Mak. Oh, Hamzah ko, nyo ataan tangannyo di bahu Nabi lalok ko. Dipangkunyo Nabi mereko lalok. Baa mangko dipangkunyo, Pak, Bu? Iko namonyo malindungi Nabi. Ko tibo urang kapia beko awak tasintak labiah dahulu Muhammad jan diawai-awai. Nan Ja'far, Pak, Bu, nyo atak lo kakinyo ka pawo Nabi. Diimpikan kakinyo ka pawo Nabi mereko mah. Ah, tujuan Ja'far malindungi junjuangan. Kok tibo urang kapia awak tasintak labiah dahulu dibukak langkah ampek. Tak! Ha. Bujayie, Muhammad kang tangkok. Muhammad kang wawai. Wah. Selagi den iduik, jan cibo-cibo. Ha. Ko Ja'far ko mak malindungi, Hamzah pun malindungi. Dalam takalok, dielo dek Jibrail. Batanang-tanang malaikat Jibrail ko maelo junjuangan kito mak, antaro Hamzah dan Ja'far. Sa! Ha, lapeh. Sainggonyo amak-amak jo apak-apak nan Hamzah ko, ha, tangannyo tagantuang di awang-awang mode ko mak. Nan Ja'far kaki pun takangkang di ateh udaro. Sampai subuah datang mak, nan Hamzah tangan tagantuang di udaro, nan Ja'far kaki tagantuang di udaro, indak jatuah ka lantai sampai subuah masuak. Ndak taunyo Nabi Muhammad ko pai tu. Kama mak dibaok di Jibrail junjuangan kito dari paruik Hijir Ismail, dibaok ka tapi Talago Zamzam. Oh. Tibo di tapi Talago Zam-Zam, ditalantangan junjuangan kito ko, Mak. Dioperasi dadonyo. Dibalah dado junjuangan kito ko, Mak. Tapi dado junjuangan kito ko dioperasi, dibalah, Mak, ndak pakai pisau, ndak pakai kapak, ndak pakai ladiang doh. Tapi jo a, jo tunjuak malaikat Jibrail dengan mambaco kalimah la ilaha illallah sajak dicakuak-cakuak lihia ko. Dibalahnyo dado Nabi ko, Mak, sampai ka bawah pusek. Kupak dado Nabi. Dek karano dado lah kupak, diambiak ibu apak di sabalah hati kida yang banamo alaqatu sauda, segumpal darah yang hitam. Diambiak, dicampakan. Baa mangko dicampakan alaqatu sauda dek junjuangan kito, ama-ama jo apa-apa? Karano alaqatu sauda tu kantua Ibilih. Kok masuak setan ka dalam diri manusia, ibu apak, di ma setan ko bamanuangnyo? Inyo bamanuang di alaqatu sauda. Nyo bisian ka hati awak, Mak, a bisiannyo. Ndak buliah awak baibadaik dinyo, basadakah jan gadang-gadang, bansaik awak die. Ko kajo Ibilih ko. Lah taniaik tadi basadakah 100. Ah, nan kato Ibilih, Mak, nan tingga di alaqatu sauda. Oi, Piak. 100 gadang lah sadakah tu. Bisuak banyak nan ka bali. Goreng. Balajo anak balimo. SMP, SD, sekolah TK. Ha, pajan paliang ketek tu gadang lanjo tu. Awak agiah sado juo lo lanjo anak sabagai. Ha, nan kato Ibilih ko. Alah iyo lah kato, ayo gadang mah. Paro duo lah. Ha, nan 100, Mak, dijadikan 50 lai. Ha, nan 50 ko gadang juo baru nan kato Ibilih. Gadang nah tu. Lah jaleh uda pangangguran, mojek ndak bara urang nan manompang. Padi mancik, abih dek mancik, jaguang ndak pulang, coklat ndak panen. Manga sagadang-gadang nan basadakah, nan kato Ibilih. Iyo, Mak. Pi wirik wak takah tu lo. Ndeh, beko malam den pi Samirek nyo. Nan kato Ibilih, Samirek ka Samirek je. Tu ka itu jo carito tu nyo. Sajak dahulu sampai kini tu ka itu jo carito mirek nyo. Ancak lalok bagaluang rumah lai. Ah, tu karajo Ibilih, Mak, nan tingga di alaqatu sauda. Ah, Nabi Muhammad dicampakan ko mamak jo papa. Ah, mangkonyo nan junjuangan kito ko ndak diinggok-i dosonyo. Baa mangko ndak diinggok-i dosonyo? Karano alaqatu sauda kantua Ibilih ko memang ibu apak dicampakan dek baliau. Ibarat sinyal, diangkek tonggak tower ko ibu apak, di ma sinyal ka manyangkuik lai. Jadi, nan alaqatu sauda ko samo jo tonggak tower ko. Sinyal ndak ado lai kalau dicampakan. Dihambuang tonggak tower tu, Mak, dia. Ha. Ilang akal anci sinyal lai. Ditakan nomor, Mak. 0826641398. Tak. Paliang-paliang kecek beko, "Nomor yang Anda tuju di luar jangkauan." Ha. Ha. Iyo ndak? Baa mangko takah tu, mamak, sinyal ndak ado. Kok panuah lo sinyal ko, mamak? Telkomsel samo Telkomsel. Ditakan nomor, tap, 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 tap. Tut. Ah, suak lah. Ah, diangkek. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam deh." Kama kau, dah lah panek daripada tadi. Jadi, bapak-bapak ko sinyal ko. Kalau alaqatu sauda tonggak tower lah dicampakan, Mak. Ndak manga-manga Ibilih tu lai. Ah, mangkonyo Nabi Muhammad ko ibu apak ndak ado sinyalnyo untuak Ibilih doh. Ah, di awak sinyal tu panuah. 4G tu. Yo, Mak. Yo, 4G dah, Mak. Alah, balanjuang-lanjuang 4G dulu lah, Mak. Ah, baru makan mangadu je setan manyangkuik lansuang. Karano apo? Tonggak towernyo ado. Ah, baa caronyo guru maajakan kabake kito, Mak? Ambo pernah bacaliak dalam sabuah kitab, antaro alaqatu sauda dengan hati awak, ibu apak, ado kabel yang model-model ko, Bu. Di awak tu, alaqatu sauda tu tibo di awak ampadu, Bu. Ampadu. Di awak ndak buliah dicampakan doh. Ha, den nyontoh Nabi lo nye. Nabi Muhammad alah kato sodaknyo bacampan, den campak lah muanyo, den pai ka dokter, den balah lo pauik den. Ha. Kalau mak campan alah kato sodak tu, mak bakapeh iduang mak lai. Mati. Manga ka dicampan mak, ratak jo ampaduak tu, alah kato sodak tu, mak rataknyo, ah, maleleh aianyo ibu apak, panyakik kuniang awak die. Urang panyakik kuniang tu kan ampadunyo yang ratak tu. Akhirnyo mak aia ampadu ko maleleh kalua, kalah darah merah, kalah darah putiah dinyo. Akhirnyo baa lai, kuniang kulik, kuniang kulik awak, kuniang ciek mato awak, buang aia ketek lah pasti kuniang. Buang aia gadang tu nan iyo bana. Tapi tanago abih, mak, urang panyakik kuniang tu ndak batanago. Lesu, lamah, ciek mato jauah di dalam. Makan ndak namuah, lalok tak namuah. Ah, tu panyakik kuniang tu, Bu. Ah, di awak ndak bacampakan doh. Guru majan ka awak, dihantam ibu apak dengan kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Dihantam, ditembak taruih jo kalimah la ilaha illallah. Akhirnyo ibu apak ibilih nan mamanuang di sinan. Dek karano kanai tembak, digigit getaran ibu apak, gempa berkekuatan 10 koma sekian. Sahinggonyo ibu apak nan ibilih ko manggigia jantuang. Takah ko nanti ngan dia. Nyo kabuik dari kalua dia, mak. Akhirnyo, mak, sinyal ndak ado. Tonggak ado, sinyal bih. Jaringan ndak ado lai. Lai ado tonggak tower, mak, tapi alaik di ateh tu ndak ado. Akhirnyo, mak, nan ibilih tu ndak lo manga-manga jo awak doh. Iyo, Bu? Antam taruih di. Ko andak zikia pamalai. Disuruah dek Buya zikia. Ah, zikia ka zikia, ndak ado urang nan kayo di zikia tu. Si anu tu juo lah. Bazikia rajin, sumbayang rajin, bansaik je nyo. Den ndak sumbayang je deh. Kayo je den ni, banyak je kepeang den ni. Baranak je den ni. Baranak. Iyo. Iyo, Mak. Gadang jo ameh den ni, capak tu. Buek lapak je den jua bali pasa barang lain ni. Iyo ndak? Den nak sumbayang subuah tadi deh. Abih galeh karambia den ni. Iyo, Mak. Jadi, ibu bapak-bapak antam taruih jo kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Satu ucapan kalimah la ilaha illallah, barasiah kalimahnyo, jaleh makhrajnyo, jaleh hurufnyo, duduak di awak. Kalimah la ilaha illallah tu mambaconyo, Mak. Jaleh dek awak nan ma nan kaindahan, jaleh nan ma nan kariyoan, napi dan mampi ibu bapak, mangko hancur leburlah doso awak sabanyak 40.000. Cubo bayang, Mak. Oh, Mak. Bara doso Abi? 40.000. Tu ciek ucapan tu. Wajar Angku Sri Keramat dulu ibu bapak. Kalau mamintak tali darajaik wakinyo, "Buya, iyo. Rang gaek ambo lah maningga, Buya. Tolong talian darajaik ciek." Sia namo, eh? Ah, tu, Buya. Dipacik di Buya tu. Ah, lai tolok. Sarek sameh. Ka mano urang Koto Gadang na, Buya, sameh. Alun ka manga-manga sameh ko lai dapiak ka Tungku Saliah. Pengen, Bu, bukti? Yo. Nan kato Angku Sri Keramat, ibu-ibu, bapak-bapak, ditimbanglah kalimah la ilaha illallah ko dengan satu ekor kabau. Ditulih kalimah la ilaha ko ka karateh, ditimbang jo kabau harago 30 juta, Mak. Marapuang kabau kateh dia. Karam kalimah la ilaha illallah ko, Mak, nan batulih jo karateh. Di siko baru tamanuang urang, "Oh, iyo, babayo, Mak, Buya." Jadi, kalau sameh ko ndak ukuran sabana. Sampai kini, Pak, tali darajaik tu tetap sameh upahnyo. Tapi urang kini ndak cayo, ndak baupah lah. Urang kini, Mak, nyo ndak ado kaji ko dalam Quran, ndak ado hadis, ndak bapakai doh. Yo ndak? Padohal ibu bapak, Nabi ndak ado mangatokan, Allah tak ado mangatokan, tapi guru ado mangatokan, ibu bapak. Kito aman jo kajinyo. Sebab baa? Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Iko ndak buliah umpang ciek, putuih salai kandua salampi. Seandainyo putuih salai kandua salampi, rumik mamilah mamapahnyo, raso tak mungkin samparono. Nabi sajo, mak, Allah sajo, tapi guru ndak pernah kito muliakan doh. Sebab Nabi mangatokan, "Al-ustazu khairu abin." Baramulo nan guru tu sarancak-rancak bapak. Dek guru mako kenal awak jo Nabi. Dek guru mako kenal kito jo Allah. Kalau ndak ado guru, mak, ndak tantu Nabi tu dek awak doh. Yo, mak? Yo, mak? Ha, jadi nan ngalong kecek ini, nyo baguru ko indak, ni Nabi jo Nabi Muhammad ciek tu nan lah ciek. Oh, kurang, samo di den. Samo urang iyo, tapi kualitas beda. Yo, mak? Ah, sudah tu, alah dicampan, diambiak hati Nabi, mak. Dikaluan, dibasuah hati junjuang kito ko dengan aia telaga Zamzam. Bara kali basuah? Tigo kali. Lah sampurno barasiah hati junjuangan, dilatakan ka posisinyo baliak. Alah talatak hati junjuang kito ka samulo, diambiak dek Jibrail, ibu bapak, yaitunyo duo buah galaih ataupun caluak. Kalau dikaji caluak ceknyo. Atau mangkuak. Ciek galaih ko, ibu bapak, isinyo duo. Nyo duo galaih. Diambiak galaih nan partamo. Isinyo duo. Dituntuan ka ati Nabi. So. Ah, nan duo tu, amak-amak jo apak-apak, yaitunyo Islam dan iman, atau iman jo Islam. Dituntuangkan ka hati Nabi. So. Lah mantap imannyo, lah mantap Islamnyo. Apo yang dikatokan iman? Amantu billahi, picayo aku akan Allah. Baa nyo kito picayo akan Allah? Yaitunyo diikrarkan dengan lidah, ditasdikkan dalam hati, bahwa sasungguhnyo Allah Ta'ala tiado bapamulaian, tiado bakasudahan. Yang hidup Allah, yang tahu iyonyo Allah, yang kuaso iyo Allah, yang bakahandak iyo Allah, yang mandanga iyo Allah, yang maliek iyo Allah, yang bakato iyo Allah, yang manghidupkan iyo Allah, yang mamatikan iyo Allah, yang manjadikan sakalian alam iyonyo Allah. Ako nan iman, mamak jo apak-apak. Ah, masuak ka ati Nabi ko. Islam, yaitunyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Lah mantap lo, mak. Diambiak lo galeh ciek lai. Isinyo ampek, dituang lo ka hati Nabi. So, ah, nan ampek tu, mak. Bu. Ui. Jan mota lah balakang. Kalau mota lo mak di balakang tu kalah ambo. Tu batandiang mota namonyo. Lah jaleh kalah ambo, ambo sorang, mak banyak. Kini danga ambo mota dih. Lah sudah ambo mota, ko mota lah mak laki pagi. Kik subuah. Kini danga ambo mota lo. Suai awak? Sasuai atau sacuai? Kalau sasuai, sasuai dari awal sampai sudah, tu sasuai. Kalau sacuai, ambo mota mak sasantai ja. Iyo, Bu. Ah, nan ampek mak dituang ka ati Nabi, yaitunyo tauhid, makrifat, hikmah, sabar. Tuntuang ka hati Nabi. So, tauhid aratinyo mangesokan Allah. Baa nyo kito mangesokan Allah? Yaitunyo diketahui sipaik nan 20. Ma nan 20? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, hayat, ilmu, kudrat, iradat, sama', basar, kalam, hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Wajib amak ketahui itu. Sipaik 20 namonyo. Awaluddin ma'rifatullah, awal agamo mangana Allah. Baa caronyo? Mentauhidkan Allah. Iyo dikaji sipaik 20 dek awak. Kini amak-amak jo apak-apak sipaik 20 ko ndak dikaji dek urang. Ha, sipaik 20 tu kalau dikaji gilo awak deh. Kecek lo gilo urang mangaji tuo. Baa ka namo sato kau? Ha, ngaji tuo tu gilo awak deh. Ndak ado urang nan gilo dek mangaji doh mah. Kok ado tadanga urang gilo dek mangaji, secara kebetulan paja tu ka gilo jo tu. Ako kaji tu nambah tujuah. Di kampuang ambo tu. Yo, Mak. Ah, lah masuak ampek dikatuikkan dado Nabi dengan mambaco kalimah la ilaha illallah. Bakatuik dado Nabi baliak, Mak. Baa mode tadi takah tu baliak, ndak ado kasan bajaik bagai doh. Diduduakan Nabi lai. Nabi lah duduak, Mak, di igie Nabi ko lopi segitiga, Pak, Bu, khataman nabuah, senjata ampuh untuak Nabi. Inyo ka bajalan panjang jauah. Ranah ka ditampuah, Mak, banyak alang jo rintang di tangah jalan. Diagiah Nabi Muhammad ko senjata ampuh labiah dahulu. A namonyo khataman nabuah. Lopi segitiga, Pak, tatulih di tangahnyo, "Allahu wahdah, la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun." Tak! Lakek di muko Nabi. Lansuang jadi dagiang sakali. Itu sanjato yang ampuh untuak junjuangan kito, Pak. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, kok batin kapa pai parang. Sungguah pun carito Nabi yang kito sabuik, nan sabananyo untuak awak, Mak. Nabi Muhammad indak paralu pakai sanjato bagai doh. Cuman kito salaku umat Nabi Muhammad mancari untuak awak nan sabananyo. Kalau inyo alai, doso ndak ado gak samiang, lah dijamin dalam Al-Quran baliau tu. Ah, nan kato Al-Quran, "Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima." Dosa Nabi Muhammad itu sudah diampuni Allah. Dosa yang sudah berlalu, dosa hari ini, dosa yang akan datang lah diampuni di Tuhan Allah. Ndak paralunyo pakai-pakai sanjato, Mak, cuman untuak kito. Dalam kitab ko caliak, sia urang yang mambaco khataman nabuah tu di pagi hari. Manyalang amak-amak ambo pai ka sawah jo ka ladang, mangaleh tangah balai. Nyalang barangkek dari rumah amak, dipandang, dipatuik khataman nabuah tu dibaco dek elok doh. Allahu wahdah, la syarika lahu, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Barangkek awak lai. Sia urang yang mambaco tu pagi, mangko salamaiklah inyo lakik patang. Sia yang mambaco patang hari, mangko salamaiklah inyo lakik bisuak pagi. Nyampang kok malang sakijok mato, mujua sapanjang hari. Taraia awak di nan malang, balantak oto nan kito tompang, jatuah honda yang kito naiki, ukuran awak patah-patah luko saketek, ukuran awak parah mak sangeneknyo, ukuran kito ka Bantan, ka M Jamil ibu apak, sahinggo puskesmas salasai sakali. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Awak paralu tu, amak-amak ambo, ka sawah, ka ladang. Oto kancang-kancang, honda kancang-kancang, kadang tukang ojek ko ndak diagak lai doh, Mak. Iyo ndak? Mambayia 5.000 ka Pasa Padang Alai, lai honda ndak tangguang-tangguang tu. Kok salamaik, alhamdulillah, kok balantak awak manangguangan. Ah, mangkonyo, Mak, iko sanjato awak pakai, bacolah manyalang barangkek awak ka makapai. Insya Allah, ukuran kito kanai 10, jadi limo. Ukuran awak kanai limo, jadi duo, ibu-ibu, bapak-bapak. Tu Nabi yang manjamin, ndak ambo tu. Ibu, alah lakek khataman nabuah, Jibrail tabang ka sarugo lai. Manga, Mak, pai manyapuik kandaraan darat. Ah, tu manjapuik burak. Ngeng, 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 tak. Tibo di sarugo. Huh. Dicaliak dek malaikat Jibrail, bapak, di sarugo, burak baibu banyak. Gapuak-gapuak, rancak-rancak, bagadang ati. Maonjak-onjak burak ko dalam sarugo, Mak. Ati sanang, pangana lapeh, makan cukuik, minum pun cukuik. Dalam nan baribu, Mak, tasuduik burak sikua sinan. Suduik. Yo. Tantang inan tu, ah, tamanuang burak sikua. Burak nan tasuduik siko ko, Mak, balain pado nan lain. A lain e, kawan gapuak nyo kuruih masiak. Dagiang manyasak ka dalam, tulang manyasak kalua, cik mato bakalakahan. Mangalekoi burak siko. Ndak lalok doh, Mak, mangalekoi. Ba, tamanuang lo jo barayo, ba, alah burak nan siko ko, ba. Ha. Kawan gapuak-gapuak, inyo kuruih masiak. Kawan bagadang ati, inyo bersedih. Dituruik. Tanyo burak ko, "Hei, burak! Baa waang ko?" Ha, badan ang kuruih, ha. Kawan ang caliaklah, gapuak-gapuak, rancak-rancak, bagadang ati, waang patah ati. Ndak sanang tingga di sarugo. A yang tajadi? Dijawab dek burak ko, "Oh, Jibrail, yang mambuek badan ambo kuruih, cik mato bakalakahan, bulu ambo kusuik, hati ambo patah, jiwa ambo marana, ambo rindu, eh, Jibrail." Ruponyo burak ko, Mak, dimabuak asmara. Mabuak cinto, Mak. Rindu. Ruponyo bialah binatang, bialah urang, kalau lah dimabuak rindu ko, Mak, abih badan. Yo, makan tak lamak, tidur tak nyenyak, aia diminum raso duri, nasi dimakan raso sakam, dima duduak sinan bamanuang, pangana ka si anu. Ha. Kato Jibrail, "Ka sia ang rindu?" "Kua," cek burak tu. "Kua," Jibrail. Ruponyo nan burak ko, Mak, rindu kapado tulisan yang tatulih di kaniangnyo. A tulisan yang tatulih di kaniang burak ko, Mak? Di atehnyo, "La ilaha illallah." Di bawahnyo, "Muhammad Rasulullah." "Wahai Jibril, la ilaha illallah jaleh di ambo. Baa nan Allah, tantu di ambo. Tapi nan Muhammad Rasulullah ko sianyo ko? Di ma e kini? Sadang manganyo? Iko yang mambuek ambo abih badan, cik mato ambo bakalakahan. Ndak lamak lalok ambo, ndak lezat makan ambo mamikian iko." Ruponyo, Mak, burak nan siko ko rindu kabake tulisan nan tatulih di kaniangnyo samajak di zaman Nabi Ibrahim. Lah lamo, Mak. Lah lamo tu. Katiko Nabi Ibrahim hijrah ka Baitul Maqdis, burak ikolah yang maangkuiknyo. Setelah Nabi Ibrahim turun, nan kato Nabi Ibrahim, "Wahai burak, iyo, angkau nanti akan maangkuik Nabi akhir zaman. Nabi penutup. Ndak ado Nabi nan ka lahia sasudah inyo lai. Angkau nan ka mambawonyo bisuak. Ah, tu tatulih di kaniang angkau, wahai burak." Ah, nan tatulih di kaniang ambo, wahai Nabi Ibrahim. Ah, bacaminlah elok-elok. Camin burak. Nampak, Mak, tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sajak itu ndak aman lai. Bamanuang jo mamikian. Ah, nan kato Jibrail, Pak, Bu, oh, burak, pucuak dicinto, ulan tibo, sumua digali, aia datang. Di angkau taniaik, di ambo tacinto. Tujuan ambo kamari, wahai burak, iyo ka manyapuik angkau, ka mambawo urang nan tatulih di kaniang angkau. Manangan takah tu, Mak, tagak burak. Suah! Gapuak sakali. Ha, cik matonyo bakalakahan licin. Bulunyo nan kusuik barasiah. Basiambuang burak ko, Mak. Tabang ka kida, tabang ka suok, basionjak. Mananga ka pai manamui junjuangan kito jo baru, Mak, burak ko lah bagadang ati. Lah sampai tibo dakek junjuangan, nan burak ko basiambuang jo lai, Mak. Ruponyo burak ko ndak tantu nama Nabi Muhammad deh. Lah tibo dakek Nabi Muhammad, ndak jo tantu doh, Mak, basiambuang jo burak ko lai. Dek karano basiambuang bagadang ati, diariak dek Jibrail. Hei, burak! Waang ndak taratik ko. Dakek siang basiambuang-siambuang jo. Lai jaleh dia. Wah. Nan salamo ko nan rinduan tatudi di kaniang ko jo duduak. Burak ko, Mak, makanai ariak di Jibrail ko haniang tadi. Dek saking malunyo, Mak, kalua paluah ijau. Niang. Ko burak, Mak. Seekor binatang, sakali ariak aniang. Bu. Oh, Bu. Binatang sakali ariak aniang. Manusia? Ndak etong ariak e. Lah baganti lah tukang ariak e. Namun parangai indak barubah. Rami balainyo batu sangka, rami di anak rang kumango. Manangah kaji bapatah tingga, tapi parangai takah tu juo. Wirik duo kali saminggu. Isra Mi'raj datang juo, BKMT nyo hadir, tapi parangai indak mau baubah. Babunjiang candu juo, busuak ati pakaiannyo. Urang kayo mato tak lalok. Urang bababan bauweh sakik. Oto mandaki anguak e sasak. Ayam batalua ikua e padiah. Ako mak, manangah kaji lai rajin? Iyo, Mak? Iyo, ha, tuan. Mangaku lansuang. Ayo, kecek. Dek kalau lantok burak ko, Mak. Nan kato Jibril ka junjuangan, "Wahai Muhammad." Iyo, barangkek kito lai. Jadi, wahai Jibril. Naiak Nabi Muhammad ka ateh burak ko, ibu bapak, Nabi duduak di muko, Jibrail duduak di balakang ibu bapak. Nan burak ko parjalanannyo kancang, Bu. Bu, bara kancangnyo burak ko, Bu? Labiah kancang pado pesawat. Labiah kancang pado travel. Mode kilek. Tagak burak ko, Mak. Mancaliaknyo lah ka sinan sasaik-saik mato mamandang. Dima matonyo tatumbuak, di sinan langkahnyo nan partamo. Dalianyo yang mangatokan, Mak, surek Bani Israel yang ambo baco dalam mukadimah. Bunyinyo, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Malompek urang. Sap! Lompek nan partamo, tibo di Thaibah. Nan kato Jibril, "Anzil ya Muhammad." Turun, wahai Muhammad, fasalli rak'atain. Laksanakan solat dua rakaat. Nabi turun dari burak, sumbayang dua rakaat. Lah sudah Nabi sumbayang dua rakaat, baliak-baliak ka ateh burak, ditanyo di Jibrail, "Aina sholaita ya Muhammad? Di mana angkau solat?" "La adri ya Jibril, aku tidak tahu." Nan kato Jibrail, "Wahai Muhammad, angkau tadi sumbayang di Thaibah. Kamari angkau nanti akan hijrah. Di siko angkau akan mati, dan di siko pulo angkau ka bakubuan." Apo lai, ibu bapak-bapak? Nabi Muhammad diingatkan dek Jibril, "Wahai Muhammad, iyo, angkau ka mati. Kama jo ka bajalan, Mak, rantau ka dipijak, nagari ka ditampuah, mangko kanalah awak ko ka mati." Iyo, Bu? Iyo, ka mati, Mak. Sia indak ka mati, unjuak tangan. Di ambo sumarang je nyo. Amak-amak mati dulu, bialah ambo kudian. Ataupun ambo kudian, bialah amak-amak dulu. Ma katuju lah, Mak? Samo je ni, matilah mak lu. Iyo. Cuma mati ko, satiok kito wajib manampuah sakali sorang. Mau ataupun tidak mau, mati ibarat pintu yang sakali sorang wajib kito tampuah. Iyo, Mak? Wahai sahabat, ya ikhwani, oh adiak dan kakak, lai ayah jo umi. Di dalam Al-Quran, ayat terjali, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok bernyawa akan maraso mati, oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi, oh, antah kok patang lai, antahlah kok pagi. Antah di rumah jo anak bini, oh, antah di labuah sadang bajalan kaki, antah di sawah batanam padi, antah di ladang batanam ubi, oh, antah di balai pakanan nan rami, antah di meja sadang lah main judi, oh, antah di Makkah sadang lah naiak haji. Tu lalok, Mak. Tu maleh awak ni. Ai lah malam didendang, ditutuah ai lalok. Dek balagu tu, Mak, ye. Ambo urang palagu, Mak. Dulu ambo tukang salawat. Yo. Ah, namo salawat ambo dulu, Mak, Tunas Muda. Tunas Muda. Kalau di pasantren Padang Magik tu, Pak, Bu, kalau ka basalawat Langkisau dulu tu, ambo pangambang lapiak tu. Salawat. Ah, kini ndak ado salawat tu lai. Ka ganti bungo caramah kini. Mailang-ilang mato takantuak, kok leno bana mak mandanga di hiburan senek. Ha. Cuman mak-mak ko nyo lalok. Iyo, bo? Jadi, nan mati ndak bisa kito tantuan. Kok mati dalam beribadah, alhamdulillah. Nan bedo bana mak mati dalam mambuek doso. Mautun nas ma'isubih, matinyo manusia apo yang manjadi kabiasaan. Ah, nan condong bana pangana amak-amak jo apak-apak, itulah akhir daripado iduik awak. Mangkonyo, pabanyak awak baibadaik, pabanyak awak mambuek ibadah, supayo mati awak dalam beribadah. Iyo, bo? Nabi Muhammad naiak ka ateh burak, malompek lo burak ko. Sa! Lompek nan kaduo, tibo di negeri Madayan. Sajar Musa, tampek Nabi Musa dikaja dek Firaun. 8 ari 8 malam lamonyo Firaun mangaja-ngaja Nabi Musa. Lah tibo di negeri Madayan, Nabi Musa ndak bisa dikaja dek Firaun lai. Tasanda Firaun di batang kayu, mak, panek tibo, latiah pun datang. Sadang tasanda di batang kayu Nabi Musa. Sadang lamak-lamak duduak basanda, mak, nampak di Nabi Musa ko, Pak, Bu, sakelompok manusia sadang asyik maminuan kambiang. Ado talago ciek, laki-laki bapidik-pidik maminuan kambiang. Sudah tu tasisiah duo urang wanita cantik jelita, Pak, Bu. Bamanuangnyo jauah, padusi nan baduo ko, mak, manantian urang laki-laki sudah manyusuan kambiang. Sebab nan padusi ko ndak amuah bapidik-pidik jo urang laki-laki doh. Nyo pamalu. Dinantian urang laki-laki sudah maminuan kambiang, baru beko nyo susuan kambiang lai. Nampak dek Nabi Musa, dipidik patuik di Musa. Ko urang baduo ko iyo manantian urang laki-laki bantuak e. Dicaliak di talago tampek panyusuan kambiang ko, mak, ado batu gadang yang maambek ciek. Tanpa ado nan manyuruah, mak, Nabi Musa tagak dari duduak. Nyo turuik ka tapi talago tu, nyo injek batu tu. Sap! Bara gadang batu tu, Mak? 40 ukuran tanago urang. Sorang dek Nabi Musa. Bara kuaik Nabi Musa ko, Mak. Kapalo urang ditampa apiknyo, manembak banak kateh. Tu kuaik Nabi Musa. Nabi yang terkuat adalah Nabi Musa. Lawannyo tigo, Mak. Firaun, Haman, Korun. Nah, iyo-iyo jo lawannyo. Ah, mangkonyo Nabi Musa ko diagiah bekalan tanago kuaiknyo. Karano, Pak, lawannyo barek, musuahnyo barek. Nabi Muhammad wakatu Asra, panjang caritonyo, Mak, kalau mau buka lo carito ko, ah. Ah, ambo Asra Mi'raj ko ondak tanduang. Panjang carito, pakaro Nabi Musa ko manjek batu ko. Sampai Nabi Musa ko, ibu apak, nikah di urang padusi nan salah satu nomor duo tu. Sia namo? Safura namonyo. Anak di Nabi Syu'aib. Batua carito, sumbayang Nabi duo rakaat, naiak ka ateh urang, malompek dari urang. Sa! Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursinina. Tampek Nabi Musa berdialog dengan Allah Subhanahu wa Taala, manarimo mukjizat duo buah. Yang partamo, tungkek bisa barubah manjadi ula. Nan kaduo, tangannyo bercahaya. Jadi, Nabi Musa ko mukjizatnyo, Pak, Bu, tungkeknyo bisa jadi ula sadang tongga. Ha, tangannyo. Tu ka turun dari Bukik Tursinina, Pak, Bu. Ha, nan kato Nabi Musa ka Allah, "Ya Allah, ya Rahman, ambo ka turun ka bawah, ari kalam, agiah ambo senter." "Oh, nak senter waang Musa?" "Iyo, tu nah lah." Masuakan tangan ka dalam katiak. Sak! Panganai tu nah lah. Kalua! Sak! Cayonyo. Ha. Wayoi, model senter nan batu tu. Wah, iko las tu. Ha, nampak pucuak-pucuak kayu, ah. Untuak ciduyan ko lah makna. Jadi, ibu bapak, Nabi Musa ko tangannyo bacayo, untuak mamatian ilang lo aka. Ima kontak ai. Mangadu lo ka tu nah lah, "Oh, ya Allah, dima kontak ai ko? Nan pandai mamatian tu." Ah, masuaknyo ka tiang liak. Sam. Pangaleh tu nah lah, elok. Mati. Jadi Nabi Musa ko mak tangannyo bacayo, bacaro median masuak ka tiang. Mamatian, masuak ka tiang. Mamak dicibol di rumah tu. Oh, cibol dah mak tu rumah, ndak cayo doh, Mak. Bau nan labiah. Bau kambiang jantan lah 3 hari ndak mandi. Iyo. Ha, Nabi Muhammad singgah di sinan, Pak, Bu, sumbayang duo rakaat, naiak ka ateh burak, malompek lo burak. Sa! Lompek nan kaampek, tibo di Baitul Lahim atau Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa dilahian. Sumbayang Nabi duo rakaat, naiak ka ateh burak, malompek lo burak. Sa! Lompek nan kalimo, tibo di Palestina. Di laman Masjid Aqsa di Palestina, Pak, Bu, ado batu sagadang meja. Diantak di Jibrail tunjua, tap! Balubang batu. Dipauikkanlah burak ko di lua, Mak. Nabi Muhammad, Jibrail masuak ka musajik, burak tingga di lua. Baa kok ndak masuak burak ka musajik, Mak? Pak, Bu, burak ko kan samo-samo barangkek jo Nabi dari Makkah. Kendaraan Nabi, Mak. Tapi lah tibo di Masjid Aqsa, Mak, burak ko tingga di luanyo, ndak amuah masuak musajik dah. Baa kok ndak amuah, ha? Dek karano burak ko binatang. Binatang ko ndak amuah masuak musajik doh. Nyo sadar jo dirinyo. Tio. Nyo takuik. Aya di lua se. Walaupun Nabi Muhammad nan diangkuik, ha, nyo di lua se nyo. Ha, taruihlah Jibrail jo junjuangan kito ka dalam Masjid Aqsa. Tibo di mihrab. Oh. Oh. Lah tibo di mihrab Masjid Aqsa, azan malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan malaikat Jibrail, ibu bapak, tadanga dek saluruah nabi dan rasul. Samajak di Nabi Adam sampai kabake Nabi Isa, turun Nabi sadonyo ibu bapak ka Palestina, masuak ka Masjid Aqsa. Di ma ko salamo dunia ko takambang, Nabi dan Rasul bakumpuanyo. Katiko Nabi Isra dan Mi'raj, lah tibo Nabi di Palestina, di Masjid Aqsa, abang Jibrail, turun Nabi sadonyo ibu bapak masuak kapado Masjid Aqsa. Ha, bakumpua sadonyo. Sasak padek Masjid Aqsa ko, Mak. Nabi dan keseluruhannyo, rasul dan keseluruhannyo tibo. Bu, bara nabi dan rasul kasadonyo? Sajak di Nabi Adam, 25 ade. Ko indak mangaji sini Allah jamak ko. Nabi dan rasul samajak dari Adam sampai ka junjuangan kito, Mak, banyaknyo 124.000 urang. Tu banyak. Nan 124.000 urang ibu bapak, disariang, diindang, ditampin tarik, dipiliah atah ciek-ciek. Nan 124.000 urang ko, Mak, disariang dek Allah Subhanahu Wa Taala, dapek manjadi 313 urang. Ko nan rasul. Nan bara, Mak? 313 urang. Nan 313 urang ko, Mak, disariang lo liak oleh Allah. Dapek 25 urang. Ako namonyo rasul pilihan. Urang sisuak jo syair apa tu? Dapek di urang Nabi 25 ko, Mak. Dengan bismillah aku muloi manyusun nazam karangan ini, manyusun namo sagalo nabi, sagalo yang wajib kito imani. 25 rasul pilihan, namonyo taukir dalam Al-Quran. Pangkeknyo tinggi dilabiahkan Tuhan, andaklah nazam di angan-angan. Mulo partamo si Nabi Adam, nyinyia manusia kapia Islam. Mulo awalnyo di Darussalam, ditampuah Jibrail tanah saganggam. Kaduo Idris banyak ibadat, manjadi rasul dengan risalat. Ka ateh langik lalu barangkat, di dalam sorga pernah bertempat. Katigo Nabi Nuh, nabi yang sungguah, imannyo kuaik sarato taguah. Di puncak gunuang kapa balabuah, parintah Allah Tuhan yang sungguah. Tigo, Mak. Dibaco ka 25-nyo, Mak, abih samalam ni. Yo, Mak. Tu syair. Urang kini syair ko ndak amuah baapa. Syair ko, Mak, Mak, kalau kito apa, sajuak pangana mandanga, Mak. Kini urang nan tandu urang mandanga apo? Lagu pop, dangduik, lagu barat. Cik mato putiah. Ha. Abih di bawah meja ampek dus tu. Ah, tu nan candu urang kini. Oh, syair ka deh. Kuno awak deh. Ni kantuak cik mato deh. Wah, lamo namo bapak tu nyo. Yo, Mak? Yo, Bu? Ah, sudah tu kamaik Nabi Jibrail. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Lah sudah kamaik malaikat Jibril, ibu bapak, Nabi nan banyak ko tulak batundo untuak jadi imam. Basiantian Nabi nan banyak ko, Mak. Nan kato Jibrail, Diimbaunyo Nabi Adam. "Eh, Adam! Waang imam. Karano waang nan tuo, bajalan ba nan tuo, bakato di nan pandai. Manusia pertama Allah ciptakan angkau Nabi Adam, niniak moyang manusia. Anda yang jadi imam." Nabi Adam ko angkek tangan. "Oh, Jibrail, kok ka manjadi imam kini yo nak talok di ambo. Ambo urang badoso. Dek gara-gara Hawa jo napasu talaga pantang dalam sarugo, Allah usia tagak ambo. Kalau ndak di ambo, wahai Jibrail, ndak binaso anak cucu, ndak sansaro anak cucu. Dek gara-gara ambo lah anak cucu banyak nan taniayo. Ndak talok ambo jadi imam doh, wahai Jibrail. Nan lain lah." Dek karano Nabi Adam mangeleang, bao Nabi Daud deh. "Daud! Waang imam. Suaro rancak, angkori." Mambana lo Nabi Daud ko. "Oh Jibrail, kok suaro ambo yo nan paliang rancak, merdu, sainggonyo ambo mambao urang ka agamo Allah dengan suara." Tasabuik pitunang Nabi Daud mah. Suaro aku, suaro Nabi Daud. Buruang tabang taanti-anti, aia ka ilia tatanggun-tanggun, mandanga suaro aku. Ah, panjang kaji deh. Iyo, anak mudo. Paralu ko tukang abang di surau. Tabang ambu urang datang kamari tu. Induak-induak sadang mamasak, nak batingganyo nasi tu. Tapi yo patin sangaik doa Nabi Daud tu. Nabi Daud ko, "Ah, imam, ndak antiang ambo doh Jibrail. Ambo urang badoso. Ambo punyo kesalahan, ndak talok ambo jadi imam doh." Dek Nabi Daud mangeleang, mak, diimbau Nabi Ibrahim. "Ibrahim, iyo, angkau imam. Angkau Khalilullah, pangkek digie tunalah. Kini angkau jadi imam." "Dek Jibril, ndak talok dek ambo jadi imam doh. Ambo pernah baduto saisuak." Nabi Ibrahim ko, mak, pernah baduto. Ndak bakupak lo kajinyo doh, mak, panjang caritonyo. Kiyonyo, mak, diimbau Nabi Musa, "Eh, Musa, ang imam." "Ndak talok dek ambo doh, wahai Jibrail. Ambo pa emosi. Tensi ambo naiak 300." Pamangka. Urang pamangka nak mau jadi imam tu. Akhirnyo, mak, dek tulak batundo Nabi nan banyak. Nan kato Nabi Adam, Nabi Daud. Nabi Daud mangeleang, Ibrahim manulak, Musa takah tulok. Akhia baa lai, mak, bijaksana Jibrail, ditangkoknyo tangan junjuangan kito, diantanyo Nabi Muhammad ka mihrab, lansuang jadi imam junjuangan kito, mak. Ako kalabihannyo Nabi Muhammad ko, Bu. Bakumpua nabi dan rasul, ndak talok nabi nan banyak tu mangimami doh, kalau ado junjuangan kito di balakang. Ako hebatnyo Nabi Muhammad ko. Maleh urang jadi imam dinyo. Yo, Bu? Martabatnyo tu ndak ado tandiangnyo, mak, tu mangkonyo maleh nabi nan banyak ko jadi imam. Alah sudah sumbayang duo rakaat, Pak, Bu, nabi nan banyak ko bubar. Lah bubar, baliak ka tampek masiang-masiang. Jibril, nabi kito, kalua dari musajik. Tibo di teras musajik, mak, disonsong dek bidodari barampek urang. Cak-cak. Bidodari nan barampek ko mambawa aia tigo galeh. Sagaleh aia putiah. Sagaleh aia susu. Sagaleh aia tuak. A nan kato Jibril, "Ikhtar ya Muhammad, pilih satu di antara tiga." Dipiliah dek Nabi Muhammad aia susu. Bismillahirrahmanirrahim. Ko mancibuan, ko ndak aia susu doh ko, mak. Ko aia putiah aniang. Ko ka mancibuan. Eh, salah kirim, eh. Lah sudah diminum dek Nabi Muhammad aia susu, a nan kato Jibril, "Sadaqta ya Muhammad, bana angkau, aia susu nan angkau piliah, nyampang ko aia putiah nan angkau minum, mangko bodoh ongok raya lah umaik angkau ka sadunia pakai." Lah aia susu dipiliah Nabi, mak, banyak juo umaik Nabi ko nan mandi. Jajan doa rubiah, cek. Ulang, rubiah. Heh. Lah dibaco lu rubiah ko. Ulang, rubiah. Ndu buya lah batambah apa nyo andi ajo. Lah iyo susu mak, kue putiah ongok kito sadoe. Jo ambo-ambo ge ndak cadiak tu mak. Jo ungku-ungku ge bodoh. Bana angkau, wahai Muhammad, aia susu yang kau pilih. Nyampang ko aia tuak nan kau pilih, wahai Muhammad, mangko mabuaklah umat angkau kasadonyo pakai. Aia susu nan diminum Nabi, mak, banyak juo umaik Nabi ko nan mabuak. Kalau lah barogen, nak mudo awak, bir ampek kardus. Batintiang samalam suntuak. Pi ndak siko doh, mak, di Manado. Jauah di Manado nyo. Siko malah ado masajik urang mabuak. Ah, di Manado. Ah, jadi ibu bapak-bapak, antaro Baitul Lahim jo Palestina, di dalam perjalanan Asra, Nabi Muhammad manampak pamandangan 17. Duo nan elok, 15 nan buruak. Pamandangan. Itu anso macam mak. Ambo raso Mi'raj nak tamaik kini dah. Eh, lah 12.30. Balai, mak. Mulai awak lamo tadi. Ah, iyo, ambo mancari alamaik tadi, mak, payah ambo. Lah talonsong ka ujuang, baliak lo bari, alah baliak lo kamari, alah puta-puta, mak. Ah, ndak yo, suo tadi ambo ka baliak barang alai lai. Ah, iyo, sinyal lamah. Ah, iyo. Tapi nak baa, Asra Mi'raj ko tangah malam lamah. Iyo, Mak. Di nampak jambo lai. Ha? Oh, jalan. Iyo, jalan takah tu lah bantuak, eh. Pun mujue, sopir lah hebat. Lamak kisah-kisah deh. Aku ambo. Ai, ambo baliak ketil ni. Tapi, apak tadi lamak caro deh. Ambo nak tabuak mangana ambo dah, Mak. Mujue ko, Mak, ndak tabuak oto. Ko talonsong lo otonyo antah kamari antah. Takubuang oto. Trik ndak bisa, maju ndak bisa. Diputa mangasiang ban. Tapi dak ado dalam memperjuangkan agama Allah. Baru takah tu Nabi angok tantangan. Yo, Mak? Ndak ado ambo kecewa tu. Kecewa, kecewa lo ambo ndak. Medan ambo bacaramah memang banyak nan takah ko, Mak. Medan ceramah ambo memang banyak takah ko nagari. Di Sawahlunto tu, Mak, namo nan Sawahluntonyo, tapi masuak ka nagari, naiak bukik, turun lurah, musajik dalam lakuak tu. Ha, takah tu banyak rute mangaji ambo, Bu. Yo, Bu? Taruih. Kito baco dulu nan elok. Ah, nan elok pamandang tu, Mak, nampak di Nabi Muhammad sagalompok manusia sadang asiak batanam padi. Di antaranyo pai bijotang, sabanta tu gadang, sabanta tu babuah, masak lansuang disabik. Cuih, putuih. Pindah ka rumpun nan kamari, Mak, nan bolon nyo basabik ko gadang lo, babuah lo. Pindah kamari, Mamak jo Apak-apak nan di siko masak babuah. Samakin kancang manyabik ka muko, Mamak jo Apak-apak nan di balakang lah bamanguniang. Iyo sanang junjuang kito mancaliak, ditanyonyo ka Jibril. "Oh, Jibril, iyo, sia ko?" Sanang ati ambo mancaliak. Sakalinyo batanam, gilo manyabik bakapanjangan. Sia ko, wahai Jibril? Nan kato Jibril, "Umaik angkau, Muhammad." Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan rajin basidakah. Ado urang wirik, nyo ndak ado ndak basadakah, walaupun 2000 piah. Acok. Kotak bajalan katidiang baputa, maambuah-ambuah pitih kateh 2000. Nah, baa doh, Mak. Sadakah tu ndak banyak, ado ikhlasnyo yang penting. Iyo, Bu. Urang nan rajin basidakah, bisuak di kampuang akhirat, sakali batanam gilo manyabik. Ko banyaklah, Mak, Mak, basadakah. Bisuak kalau ndak basadakah awak, Mak, manyalah mati kito manyasa. Iyo, Bu. Iyo, Bu. Tu nan rancak. Nan kaduo, tabaun dek Nabi Muhammad Pak Bu harum. Bagaikan minyak kasturi. Ni, hana saharun ka bana. Ditanyo, "Jibril, iyo, a ko nan saharun ka bana?" Arun lo pado minyak kasturi lah. Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, iko pandan pakuburan seorang wanita yang matinyo mampatahankan keimanan daripado batuhan kapado salain Allah, bialah nyo mati iduik-iduik, digoreng iduik-iduik, diabuih iduik-iduik." Sia tu? Siti Masitah. Siti Masitah ko mak matinyo diabuih jo aia angek, digoreng jo minyak panas. Karajo Masitah ko mak di istana raja, tukang sikek rambuik putri raja karajonyo. Pada suatu hari Masitah ko mak manyikek-nyikek rambuik anak Firaun. So. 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 Lapeh sikek. Jatuah ka bawah. Ah, nan kato Masitah, "Subhanallah, Maha Suci Allah, binasolah Firaun yang terkutuk." Taranga di anak Firaun ko. "Hei, Masitah! A nan kau baco tadi tu?" "Den mamaco Tuhan den." "Tuhan angkau?" "Iyo." "Ado lo Tuhan salain ayah den?" "Ado." "Nan satau den Tuhan tu ayah den nyo?" "Oh, ndak. Sia Tuhan angkau, wahai Masitah?" "Tuhan saya adalah Allah, pencipta alam semesta, tinggi yang tidak pernah rendah, kaya yang tidak pernah miskin, mulia yang tidak pernah hina. Inyo yang mambuek sagalo nan ado, tamasuak ayah kau tu Tuhan den nan mambuek." "Ah, kurang aja kau, Masitah. Awas, den kecek ka ayah den." "Keceklah." "Kecek kau takuik den." "Di, nantian kau." Bagageh lah mak putri rajo ko manuruik ayah. "Ayah dah?" "Iyo, ado kaba barito." "Ah, kaba apiak?" "Masitah, banyak. Sabanta ko nyo sadang manyikek rambuik ambo, Yah. Kironyo jatuah sikek. Nan kecek Masitah tu, binasolah ayah kecek. Nan kato Masitah tu, ado lo Tuhan salain ayah kecek." "Iyo bana tu, Piak?" "Iyo." "Oh, ko kurang aja Masitah ko. Ado lo Tuhan salain den di paja ko. Imbau nyo lah. Den tanyo nah saluruah paja ko." Tasasak lo paja ko mak manyapik Masitah. "Masitah, yo. Yah, imbau." Dih. Manghadap Masitah ko kapado Firaun. Ditanyo dek Firaun, "Wahai Masitah," "Iyo." "Benar apa yang dikatakan putri saya?" "Benar." "Benar Anda mengatakan Tuhan ada selain saya?" "Benar, wahai Firaun." "Siapa Tuhan Anda, wahai Masitah?" "Tuhan saya adalah Allah, pencipta alam semesta. Kaya yang tidak pernah miskin, mulia yang tidak pernah hina, hidup yang tidak pernah mati, yang mambuek sagalo nan ado ko, tamasuak Anda sendiri, wahai Firaun. Tuhan saya yang menciptakan." Oh, iyo kurang aja nak ko Masitah. Iko nampak bana ijuak nak basaga, lurah nak batu di kau. Iyo nak baakui den Tuhan? Iyo. Kalau angkau, wahai Masitah, tidak mangakui den Tuhan, agau ka den bunuah. Silahkan, wahai Firaun. Bukan Anda, wahai Masitah, suami Anda, anak-anak Anda akan den bunuah, den goreng iduik-iduik kalian. Kato Masitah, silahkan, wahai Firaun. Den ndak takuik. Diperintahkan dek Firaun bala tentarannyo, Pak, manyadiakan tungku, kuali gadang, dinyaloan api di bawah. Lah sampurno angek mangalagak ibu-ibu apak-apak aia ataupun minyak, dipanggia Masitah dengan suami dan anak-anaknyo. Tagak Masitah, anak baduo, suami ciek, Mak. Tagak di tapi kanca. Ah, nan kato Firaun, "Wahai Masitah, alun jo baakui den Tuhan lai?" "Alun." "Ndak takuik mancaliak minyak angek?" "Indak." "Indak agau ka dibunuah dulu doh, Masitah, laki gau." Bialah, wahai Firaun. Diambiak laki Masitah ko, Mak, diambuang. Sap! Ka minyak angek mangalagak laki mak di palupuak mato nampak di Masitah. So, mati. Dicangkuak jo basi, diinjek ka ateh. Hai Masitah, lah nampak di mato kau, pedinyo azab minyak panas. Laki kau lah mati tu ah. Alun jo barubah pandirian lai, alun jo bakecekan den Tuhan lai. Indak, wahai Firaun, Tuhan saya adalah Allah. Kalau alun lai Masitah, anak kau nan paliang gadang den ambuang ka minyak angek tu. Silahkan, wahai Firaun. Diambiak anak Masitah nan paliang gadang mak diambuang. Sap! Mangalagak. Mati. Diinjek jo basi. Sap! Masitah, lah duo. Laki kau, anak kau. Ba, alun jo baubah niaik, alun baubah panganak lai, alun jo bakui den Tuhan lai. Alun, wahai Firaun. Kalau alun, wahai Masitah, kau jo anak kau, ka den ambuang ka minyak angek tu. Di siko ibu apak baru tagamang Siti Masitah. Cameh tibo gamang pun datang, takana anak nan sadang arek manyusu. Dek gara-gara awak, anak nan ka taniayo. Dek gara-gara awak, anak tak berdosa yang akan mati. Gamang tibo, cameh pun datang, tabayang anak ketek nan sadang arek manyusu. Tamanuang tatagun Masitah ko mak. Dalam tamanuang dan tatagun, mangecek anak dalam pangkuan. Oh bunda, oh umi, jan danga kecek Firaun tu. Pado awak batuang ka inyo, bunda, bialah kito mati basamo-samo. Oh bunda, kalau awak mati basamo mampatahankan keimanan, di dunia awak marasai, bunda, di kampuang akhirat kito bahagia. Kita akan bertemu kembali, bunda. Kita akan bersatu kembali di sorga, bunda. Jan bunda bapikia panjang lai. Hambua solah minyak angek ko. Dek karano bayi ketek mangecek mak Masitah tanpa bapikir panjang, lansuang nyo mahambua ka minyak angek mak. Saf! Mangalagak mati sakali. Dalam satu kancah mak mati Masitah barampek anak. Lakinyo, anaknyo baduo mak. Daripado batuhan kapado Firaun, bialah inyo mati digoreng di minyak angek. Akolah ibu apak pamandangan nan sangaik arum katiko Nabi Isra, tabaun dek Nabi Muhammad pandan pakuburan Siti Masitah. Ako ka kito contoh ko mak. Sabanta lai iman kito ka dibali di urang, Bu. Ekonomi awak sadang macet. Kadang-kadang ibu apak panyakik sadang banyak, pitih jauah. Dituka iman awak nanti dikepeang dek urang. Iyo, Bu. Iyo, Mak. Kalau amak-amak ambo jo apak-apak ambo, ambo yakin dan picayo. Ndak ka babaa gai iman awak tu. Dilatakan badia tantang tangkurak awak, Mak, den tembak kalau awak ndak amuah kalua dari Islam. Tembaklah di angkuam, kita kah tu jo an. Itu mamak. Tapi kalau anak cucu kito, Mak, nan duduak di bangku SD kini, nan sadang baraja di TK, Mak, 20 tahun yang ke depan, 30 yang akan datang, imannyo ibu apak murah diago di urangnyo, Mak. Jo pitih nan bamiliar, triliun, oto, rumah, kekayaan, pangkat, bisa ibu apak duduak bakisa tagak bapaliang, dek karano kepeang, Mak, iman bisa batuka, Bu. Yo, Mak. Bara banyaknyo ibu apak di bumi Allah ko. Seorang ustaz, orang yang pakar agama, murtad kalua dari Islam. Dan bara banyaknyo ibu apak, pastor-pastor ibu apak yang masuk Islam. Urang kafir lah naik sajak tapanca ka dunia kafir. Tapi di usianyo 40 tahun, 30 tahun, nyo duduak bakisa tagak bapaliang. Nyo tinggaan agamonyo, nyo barangkek kapado agamo Islam. Nan paliang malang adalah seorang beragama Islam pindah kapado agamo ibu apak nan lain. Iyo, Bu. Ko nan eloknyo, Mak. Baco nan buak agak duo. Duo dih tu, sangah satu. Ecek ka mandanga jo nanti. Ilah malam. Suaro lah garuak. Suaro ambo ko lah parau, Mak. Ko nak iko suaro ambo ko tingga 80 persen lai, ndak 100 persen. Kalau 100 persen full, manga ka Mak baco. 4 jam, 3 jam batutua sajo. Iyo. Ko lah bara malam ko, Mak, ceramah Isra Mi'raj 3 jam, 2 jam satangah. Ha, lah bara malam ko, sampai undangan nan lah ambo tarimo kini, tanggal 9 bulan 4. Ha, tu undang Isra Mi'raj sadoalah tu, ibu bapak. Tiok malam baceramah Isra Mi'raj namo deko ah. Ambo kalau Isra Mi'raj tu yo balalah carito di bawah mereka, Mak, sampai Nabi pulang mambuek sumbayang. Bahkan ado satu tampek di Tanjuang Barulak, lah limo kali pertemuan ibu-ibu bapak-bapak manatiangan carito Isra dan Mi'raj ko alun tamaik lai. Sahinggo Nabi Muhammad tibo di langik nan katujuahnyo. Nah, tingga sakali pertemuan lai ibu bapak, sampai Nabi mambuek pulang sumbayang limo kali sahari samalam. Jadi Isra Mi'raj ko kalau kito lalah carito dari bawah, memang ndak sudah samalam doh, Mak, Mak. Tadi tu ah, di Angku Megi tadi, itulah banyaknyo potong tu, penyebabnyo tigo, ndak disurahkan nan tigo tu. Ha, ambo ko lah langkong-langkong lah carito ko, Mak, Mak. Jadi, ibu bapak-bapak, memang ndak cukuik satu malam untuk mambuka carito Isra dan Mi'raj. Ya, Bu? Patagok selo. Jan takalok, Mak. Ko isi dunia nan buruak lai. Nan elok duo tu nyo. Ma nyo nan 15. Nampak di Nabi Muhammad, ibu bapak, urang sadang mainjek kayu api. Kayu api sababan diinjeknyo. Kabarekan. Ampiang tapancah kantuik dek kabarekan. Nyo tambah. Tambah cek lai. So. Diinjek lo. Barek. Tambah cek lai. Diinjek lo. Tambah cek lai. Samakin barek baban ko, Mak, samakin nyo tukuak. Baa lo lah urang ko, tamanuang je baraie. Sia ko Jibril, lah sapakak ko bana. Lah jaleh baban barek, nyo tambah nyo tukuak-tukuak. Kalau awak ba, Mak, barek, Mak, kalau barek awak pangan, diusahaan, baban 10 jadikan sambilan, barek jadian salapan, barek jadian tujuah. Tu awak. Tapi ibu bapak nan sagalompok manusia ko, barek nyo tambah, barek nyo tambah, barek nyo tambah, tamanuang Nabi awak mancaliak. Ditanyo ka Jibril, "A sia ko Jibril?" Dijawab dek Jibril, "Umaik ang mah Muhammad." Umaik ambo. Umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan rakuih lobo tamak ka pangkek. Jadi Pak Jorong ndak salasai, nyo ndak jadi wali nagari doh. Banyak gitu. Jadi wali nagari ndak lo salasai doh, Mak. Nagari ko ndak tantu ilia mudiak, eh. Ndak takapir nagari ko nyo. Masarakaiknyo antah mangaji, antah indak. Lapau nan rami, musajik langang. Ndak tapikia dek wali nagari. Ai, nyo ndak jadi Pak Camaik lai sudah tu lai. Jadi Pak Camaik ndak lo salasai, Mak. Pitih ilang antah kama, pambangunan ndak jalan. Oh, nyo ndak jadi Pak Bupati lo lai. Aku kini ko sadang tajadi kini ko, Mak. Sabanta lai urang ka mamiliah bupati. Sabanta lai urang ka mamiliah wali nagari. Banyak ibu bapak ni ndak salasai, ibu bapak-bapak, kepemimpinannyo. Tapi nyo ndak pengen nyo kate lai. Padohal pangkek nan nyo pacik kini tu, ah, alun tajalani lai. Iyo, Mak? Pangkat ko amanah, Pak, Bu. Kalau ndak salasai awak manjalanan di kampuang akhirat, bisuak kito pimpin yang ditanya. Pada suatu masa anda akan ditanya di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu Tuhan gunakan. Jangan diharap pembela diri, jangan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semuanya akan menjadi saksi. Tangan manyancang, bahu mamikul. Yo, Mak, hati-hati kito dalam mamimpin. Jan sumbarang ka ditarimo jo pangkaik. Ko nak siko doh, Mak, bo nak baco siko doh. Ko ndak, pamimpin tu adil. Pamimpin tu maangkuik urang ka surau. Oh, kalau nan jauah, jauah. Di Manado. Yo. Di Manado, Pak. Kalau irik ka birik, Pak Korong ndak pernah datang. Caramah ka caramah, wali nagari ndak pernah muncul puncak iduangnyo. Tapi, kalau mak baburu babi, inyo tukang kato sambutan e. Akolah kini tajadi mamak jo bapak. Padohal, pemimpin yang akan ditanya, bagaimana cara Anda memimpin? Iyo, Bu? Lamak-lamak jo manyandang pangkaik tu, bisuak diantak dek malaikat pauik tu. Mati ang karajo ang di dunia. Iyo. Sabalun dapek mak otai lamak. Lah dapek, lah tantu awak dinyo lah tu. Iyo, Bu? Ambo mak mangecek mamak jo apak-apak, kalau lah tibo musim pamilihan legislatif, eksekutif, itu ibu-ibu apak-apak tu tibo, "Wia, tolong, Bu." Lalu tu ambo mamak tu maondok urang tu minum di lapau, Pak, Bu, di telepon tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kama Uya tu?" "Di ma, Pak?" "Di lakang, lah makan tangari ge bia." "Alun lai, Pak." "Baliak lakang liak." Ya, ambo poik kanyang leleh muluiknyo. Baputa tu ka lakang, Mak. Ruponyo tondok, Mak, di baliak batang sawik lapau. Bamanuang nyo sinan duduak, Mak. Oto ambo lalu nampak die. Sabalun duduak tu. Oh, lah duduak, Mak. Basalisiah jo oto ambo lalu di Labuan Nan Golong, Mak. Kaco batutuik. Iko lah banyaknyo, Mak, Mak. Mintak tolong pilo ka paralu je nyo. Lah lapeh, ibu apak ndak tantu awak je. Tapi ndak siko doh. Oh, Piaman ko indak, bebat sadonyo. Kalau pemimpin, bia anggota dewan, bialah pak bupati, yo banampu bagerai. Ha. Iyo. Ha, janji ka janji tinggal janji, yo ndak? Asa duduak. Ha. Ah, kurang. Loteng. Keceknyo ka ambo. Iyo. Jalan. Lapor. Tinggal lapor je. Lampiang abih lapor dia, jadi mak jalan bantuak tu je baru. Pina siko tu, Mak. Jangan. Ya, mana ni? Jangan salah lah, Mak, wah. Ya, nak siko tu. Siko ambo, Mak, tantu ambo, Mak, sakali ko mari bunyi. Iyo. Ambo maco, Mak, nan jauah-jauahnyo. Siko ndak ado, ambo sakali marinye. Salamo iduang di Tampuang Angok, Mak, sakali ko ambo mari. Ndak jaleh dek ambo baa keadaan pamimpin siko tu. Iyo, Bu? Akolah mainjek kayu api karajo, Mak. Sudah tu nampak dek Nabi Muhammad, Pak, Bu. Bu. Indak banyak-banyak ni, Wak. Ini aku satu, Wak. Iyo. Nampak dek Nabi Muhammad, Pak, Bu, urang mambua ka sungai darah bacampua jo nanah. Cus. Asa tacogok kapalo, Mak, puis, nyo batu sarang meja. Cilam dia. Darah jo nanah batang aia, Wak. Sungai, danau, cus. Asa kapalo kalua, cus, si batu sarang meja. Asa tacogok kapalo, dilapi di batu sarang meja. Sia ko Jibril? Ibo ambo mancaliak. Alah baranang darah campua jo nanah, kapalo kalua ditapuang dek batu sagadang meja. Sia ko Jibril? Umaik ang mah, Muhammad. Deh, umaik ambo juo lai, baa manolong tu Jibril. Umaik ambo nak baa tu? Iyo, umaik angkau nan suko makan riba. Riba nan ditutuah, eh. Baa nan riba ko, Mak? Kalau ambo baco, banyak urang nan ka berang ka ambo. Kalera buya tu, Mak. Parangai den je nan dibaco, eh. Yo. Dipinjam 10, bayia 11, riba ko, Mak. Kalau kontan tabayia 10, bansua kanai 15, riba tu, Mak, banyak awak kanai. Ciko ndak ado, dalam sajik ko ndak ado doh, Pak. Rahasia sadonyo. Dalam sajik ko ndak ado urang makan riba. Yo, Mak, eh? Ha, jan makan lai. Kalau kito lah bagalimang jo riba, amak-amak jo apak-apak, dagiang yang tumbuah daripado riba, ibu apak, yang akan mamasuahnyo di kampuang akhirat adalah aia malo narako. Marasai awak bisuak. Tinggalah. Kok lah talonsong ka baa lai juo, Mak. Kadang-kadang awak kayo, mampaturuian duit urang, urang takah tu awak pengen lo. Urang baoto baru, awak pengen lo naiak, dibayia DP 30 juta, mansuah sabulan 4 juta. Akhirnyo, Mak, arago oto kontan 150, tabayia 250 jadi, eh. Maaf, ambo mangecek, Mak, banyak tajadi kini. Urang duit nan pentingnyo, Mak, kemewahan nan paralu. Dek si anu tu lah hebat. Tu lah gagah. Tapi, Mak, baragak-ragak kapalo mamikian tiok bulan. Iyolah, kok sehat badan awak, Mak. Kok nyampang sakik badan kito. 4 juta, 5 juta sabulan, Mak, kungkuang kangkang mancari pitih untuak ka pansua. Alah, awak latiah. Sacaro agamo kito lah kanai lo. Kok oto jo Honda lai juo lah, Mak. Jilibab buok bakaridik juo lai tu. Bara bali lo jilibab ka 50 ribu nyo, lah santiang jilibab. Kini ibu apak tibo lah urang tukang antang ka rumah awak, ditawarkan jilibab. Bayia DP 5 ribu. Ari punguiknyo satiok ari Minggu ka rumah awak, Mak, 2 ribu, 2 ribu, 2 ribu, 2 ribu. Akhirnyo sakian ribu awak tabayia. Arago nan 50 ribu ko, tabayia kito 100 ribu jadi lai. Ha, jadi kalau dibuka masalah riba ko, Mak, banyak kito nan tajilapak dia. Kan itu nan bakaridik tu. Kontan 50 ribu, ansua-ansua kanai 100. Iyolah, Mak, bangih urang tu ka ambo. Beko diambiak je urang lai. Kalera bia tu mah. Macet bisnis sudah ko lai nyo. Nan kapiang banai. Ambo manyampaikannyo, Mak. Kami ulama ko ulasan gigi sambuang lidah Nabi. Nabi lah mati, kami tukang sampaian. Bajalan kito barduyun-duyun seperti alun di dalam lautan. Nabi lah mangatokan, guru lah manyampaikan, jangan dirubah sagadang jarum. Nabi tukang katoan, ulama tukang sampaian. Jan sampai diubah gak sagadang bijo jarum. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sudah tu nampak di Nabi, Pak, Bu, urang malakak-lakak kapalo. Nyo ambiak palakak basi, martel. Nyo lapi. Puish! Pacah kapalo, eh. Nyo lakak je lai. Cuish! Tambah takuyak kapalo ko, Mak. Bana taserak, darah mancucua. Lah caia kapalo ko, Mak. Maluluang manang sakik. Ayoi! Buah! Lai maluluang manang sakik, Mak, tapi baampai juo kapalo jo palakak. Ndak baanti-anti, mamakiak jo, marauang jo, darah kalua, bana taserak, batutuah balambuik, batutuah balambuik. Batanyo junjuang kito ka Jibril. "Ya Jibril." "Iyo, Muhammad." "Sia lo ko, lah jaleh kapalo pacah, darah kalua, bana tacucua, balambuik taruih." Nan kato Jibril, "Umaik ang juo mah, Muhammad." "Deh, umaik ambo nan baa pulo tu, wahai Jibril?" "Umaik angkau nan barek kapalonyo rukuak tagak. Umaik angkau nan pamaleh maninggaan sumbayang. Dek ulah karajo ka sawah jo ka ladang, ndak talakik sumbayang luhua. Dek ulah mangaleh di tangah balai, hanyuik sumbayang asar. Dek ulah Dek gatik ati gadang, ndak talakik sumbayang magrib. Sanang jo sumbayang tingga, bisuak manyasa mak di kampuang akhirat malakak-lakak kapalo karajo awak. Sumbayang pokok galeh, mak. Pokok modal ko. Kalau sumbayang ko ndak lah kanai, mak, ndak ado aratinyo ibadah lain tu. Ndak ado. Oh, basidakah, mambangun masjid, gotong royong, manyantuni anak yatim, tapi sumbayang kito ndak salasai atau sumbayang indak, mak, indak ado aratinyo ibadah nan banyak tu doh. Ndak ado gunonyo awak di mato Allah doh, mak, kalau ndak sumbayang. Rancak bana, kayo malindak, putiah barasiah, gagah ganteng, tapi ndak sumbayang, ndak ado aratinyo di mato Allah, agak samiang kalam kito. Iyo ndak? Cuma urang kini ka lamak jo maninggaan sumbayang. Yo, Mak. Oh, Mak. Jan tingga jo sumbayang, ndak? Kalau nan gaek maninggaan sumbayang, tu iyolah, urang gaek ndak tu diuntuang. Urang mudo ndak sumbayang, jadi jo lah. Kok ado lo lah gaek, lah ampia mati, ndak yo sumbayang. Lah putiah uban di kapalo, Mak, sumbayang alun jo lai. Ndak ado gai aratinyo amal ibadat lain kalau kito ndak sumbayang. Iyo, Bu? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriang-riang, manangih mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo. Walau ilmu satinggi langit, kalau tak sembahyang, apo gunonyo? Ndak ado guno. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Jikok lah tingga sumbayang zuhur, azabnyo Allah datang beransur. Mayat diazab di dalam kubur, daging dan tulang manjadi ancur. Jikok lah tingga sumbayang asar, karena enggan ataupun engkar, panasnya kubur rasa membakar, tiada lagi tempat berkisar. Jikok lah tingga sumbayang magrib, mayat diazab manjerit-jerit, semakin lama bertambah sakit, mayat menangis manjerit-jerit. Jikok lah tingga sumbayang isya, karena tak mau mengikut nafsu dan hawa, segala nikmat yang diterima akan ditanya lalu disiksa. Bayangkanlah. Cubo. Jikok lah tingga sumbayang subuah, karena tak mau mengikut suruh, mayat diazab di dalam kubur, merasa sakit seluruh tubuh. Jikok lah tingga kalimo-limonyo, marahnyo Allah datang sagiro. Diam di bumi Allah tak redo, carilah Tuhan salain Dio. Kok lah kalimonyo tingga di amak-amak jo apak-apak. Ah, nan kato Tuhan, jan batuhan ka den lai. Carilah Tuhan salain den. Kalau lah limo kali sumbayang ko tingga di awak. Sakali sumbayang tingga di amak-amak jo apak-apak, sajak baliak barakah sampai angok putuih dari tubuah. 100 taun lamonyo awak basinggang di narako, basapuah di narako, mak, 100 taun lamonyo. 100 tahun tu mah etongannya nak etong dunia doh, etong akhirat. Etong dunia akhirat tu jauah salisihnyo, Mak. Bara salisihnyo, Mak, waktu dunia dengan waktu akhirat? Oh. Bara salisih? Al-Quran. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi tsumma yarji'u ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun. 1 hari di kampung akhirat, 1000 tahun lamanya di permukaan bumi. Cubo bayangkan. Sahari di akhirat, Mak, 1000 tahun di ateh dunia. Kini, Mak, ka basapuah di narako 100 tahun. Panari tu, Mak, ka tibo di sarugo. Yo, Mak. Ha, tu lah do kuak manyidia ciek. Ha, tu lah tibo kuak manyidia, Mak, lah patuik. Aia lah pukua 1. Ha, pamandangan duo. Jan tinggaan sumbayang, jan makan riba, sudah tu jan awak rakui jo pangkek. Jadi, ibu bapak-bapak, karano waktu yang mahukum kito, ukuran jam 1 ko ndak mangaji gai awak lai. Tapi, baa maraknyo mulai kito talambek, dek jarak jauah nan ditampuah, jalan baliku nan dijalang, Mak. Talambek kito di jalan, talambek kito tibo, talambek lo awak mulai mangaji. Mudah-mudahan, Mak, kok lai umua dipanjangkan Allah, di lain maso kito basuo. Kok ado nan tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, kato kok ado nan tadorong, muncuang kok ado nan talompek, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito nan basamo. Baa di amak-amak basamo, lai maaf ambo ko? Lai maaf ambo ko, amak-amak jo apak-apak? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mambilang gunonyo untuak diamakan. Tungkek amat galah dirajo, si Taba baliak dari pakan. Kok salah tobatlah ambo, kok bana samo kito amakan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai sabungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati batalua hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan tak ratak, ndak ado manusia ndak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo. Manusia tadorong cadiak pinta sarato jo kayonyo. Nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko, kapado Allah ambo minta ampun, kabake manusia rila jo maaf dipohonkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.